tere, tere. Maiko Johanson jälle siinpool. Ajan seda Ülemise riiuli värki. Seda kõvemat teemat. Siis nagu ikka, et millest rääkida, käib see mõte peast läbi õhtul. Hommikuks on seeditud omajagu väike jooks siia metsa äärde ja siis jalutama. Siin, et räägiks täna, et kui te juba olete hakanud mõtlema ja jälgima oma mõtteid ja tegutsemismustreid, mõttemustreid, käitumismustreid, harjumusmustreid, uskumismustreid. Kogu selle asja juurde käib siuke, mida ehk nagu 6 põhivajadust inimesele. Kindlus, selline positiivne ebakindlus, ühenduvus, tähtsus, jagamine ja kasv. Need on siis sellised asjad, mida me inimestena kõik, need on nagu meie sellised elulised vundamendid. Võtame natuke pulkademaks seda, et siis kindlus. See on siis meie igapäevane selline rutiin, kuidas me ärkame, mida me sööme, mida me teeme, käime tööl, tuleme koju. Rutiin. Meie igapäevaelu selline võrdlemisi fundamentaalne tegemine, vundament, baas. Meil peab olema teatud sorti kindlus, et me ennast hästi tunneks, et me ennast inimesena tunneks. Jah, sellega ma usun, et nõustuvad kõik, kui selle peale jälle veitsa mõelda. Siis on see ebakindlus, aga see ei ole sisemine ebakindlus, vaid see on näiteks, et sa lähed reisile ja sa ei tea, mis sind ees ootab. Ja sa oled nagu selleks üllatuseks valmis ja sa ootad seda ja see tekitab sinus hea tunde. Ehk siis siuke üllatav ebakindlus. Et kellegi lähedase surm või et midagi juhtub, mingi õnnetus siin, seal, mis iganes. Komistad või lööd varba ära. Et sellist elulist ebakindlust keegi meist ei soovi. Aga et siuksed üllatused, keegi tuleb külla, keda sa ei oota. Oi, tšau, nii tore sind näha. Et see on, mis vürtsitab meie elu ja mida me nagu soovime ja see on meie sees. Siis on see ühenduvus. Inimene on sotsiaalne olend, nagu hundidki. Me oleme karjaloomad. Meil on vaja ühendust oma perega, ühendust oma sõpradega, ühendust ühiskonnaga. Meil on seda vaja, et rääkida, et suhelda, et jagada. Jälle siukene inimlik üks põhivajadus. Siis on isu olla tähtis, isu olla keegi. Soov olla mingisuguses staatuses, olla keegi. Tihtipeale on nad sellised, oleneb jälle, kui ärkvel sa oled. Et lapsena, et vastu võetaks kampa, ma hakkasin suitsetama. Mulle ei meeldinud absoluutselt see, aga ma tundsin ennast tähtsana, ma tundsin ennast suurena. Tobi ette, köhid. Aga noh, täiskasvanud inimene, sest et Tobi. Siis kui me saame tihtipeale midagi uut teada, siis me tahaks seda kohe jagada. Kuigi me sellest tegelikult midagi täpselt ei tea, aga noh, lajatame faktidega ja targutame. Lihtsalt, et tunda ennast paremini. Ja tihtipeale me isegi ei mõtle, et me teeme sellega võib-olla teisele inimesele haiget. Aga sina said selle isu ja selle soovi ja selle hea tunde. Ma olen nii tähtis. Sain ära panna
nii isegi ei mõtle, see tuleb hiljem alles arusaamine, et kurat, oleks võinud vait olla rahulikult, hoopis kuulata. Isu olla tähtis. Isu omada uhket autot, isu omada uhket maja, ikka see naabrist parem teema, see on üks siuke kuidagi üle võtnud suuremalt jaolt. Tundub, et see vajadus on inimestel kõige suurem. Ja eks see on ka kindlasti põhjus, miks ma seda teen, sest mul on see üks elu ja mul on see mingi ülesanne ja ma tahangi tunda ennast. Mitte tähtsana, aga ma tahan, et minust oleks kuidagi kasu või abi. Ja eks need käivad kuidagi käsikäes jälle, et kuidas inimene keegi nagu sellele asjale vaatab. Ja need on siis nagu need 4 põhivajadust, mida nagu erinevad õpetajad on toonud esile. Näiteks ka Tony Robbins, üks mu homie. Et siis tuleb jagamine. Ehk see ongi see, et anda tagasi, et sa oled jõudnud mingisugusele astmele, mingisugusesse kohta enda elus, kus tahad nagu tagasi anda. Et sa oled midagi selgeks õppinud või sa näed, et sellest on kasu ja sa tahad seda jagada või et sa teed mingi ettevõtte, millest oleks nagu inimestele kasu, inimestele abi. Ja tihtipeale me jälle selles suures tähtsuse vajaduses kaotame ära selle puhta tõe. Et kunagi 2008-2009 ma tegin ühe selleaegse sõbraga Tartusse kohvik-restorani või klubi. Inimesed on seda erinevalt kutsunud, ma ise ka täpselt ei tea. Me pakkusime süüa, meil oli vesipiiburuum, me korraldasime üritusi, korraldasime luuleüritusi, oi poeeti, see oli ülilahe. See oli minu esimene variant, esimene võimalus ennast jagada, enda mõtteid jagada laval. Poeese lugedes, ette kirjutades, see oli väga lahe. Suur osa Eesti räppareid ja poeete ja luuletajaid käis sealt läbi, see oli väga tore. Meil oli selline plaan oli nagu suur, et me anname tagasi, me aitame inimesi sellega. Kuigi kuklas kuskil oli ikka, et saab sellega sulli teenida ja siis oleme nagu tegijad ja lõppkokkuvõttes ikkagi sa müüd alkoholi inimestele. See ei ole üldse tagasi andmine. Tegelikult nagu mürgitasime inimesi selles mõttes, või noh, ma ei mõista nagu selles mõttes ka enda üle kohut, see oligi hea õppetund. Ja ma olen nagu seda rada veel teinud. Kambodžas, kui ma elasin, siis ma olin ühe baari manager, kust ma kasvasin nii-öelda Western staff manageriks ja lõpuks manageerisin seal ühte klubi ja kõik oli tuus. Aga seal ma nagu hakkasin üles ärkama ja nägema seda, et see ei ole vist päris see. Ja siis on kasv. 6. põhivajadus, kasv. Minu arust kasv peaks olema just see, mis on kõige selle 6 põhivajaduse läbiv joon, läbiv mõte. Meil on suur aju ja me peaaegu üldse ei kasuta seda, me laseme lihtsalt endale toppida sisse igas mõttes igasuguseid mürke ja valesid mõtteid ja mõttemustreid ja harjumusi ja kõike seda. Et kasv peaks olema kõigi inimeste nagu esmane mõte peas. Jänu ja soov tarkuse järgi. Jänu ja soov tarkuse järgi. Teadmiste järgi. Ja siis neid kasutada. Sest teadmistest ei ole mingit kasu, kui sa tead. Kui inimene ütleb, et ta teab, aga ta ei praktiseeri ja ei rakenda seda oma elus, siis ta tegelikult ei tea. Siis ta lihtsalt tahabki olla ülitähtis, lihtsalt targutada. Tavaliselt inimesed, kes vaidlevad omavahel nagu tugevalt ja läheb nagu põlemale osa. See on lihtsalt siuke suur soov isu tark ja tähtis olla ja siis tehaksegi üksteisel lihtsalt haiget ja vaidlus ei vii mitte kuhugi. Mõlemad olete lollid ja täpselt nii ongi.
ja olen ise mina ka täpselt seal olnud. Lihtsalt vaidled nagu lollakas. Tegelikult sisimas ise tead mõlemad vaidluse osapooled, et nad on mõlemad lollid, aga lihtsalt ei suuda alla anda, ei saa alla anda. Ei suuda tunnistada oma vigu, ei taha tunnistada oma vigu, ei saa näidata seda haavatavust, seda ausat külge iseendas. Ja kasv on kõige tähtsam. Sinu rutiin, mida sa teed oma rutiinis, kui sa rakendad sinna selliseid teistmoodi mõtlemisi, kui sa ei ole nagu oma eluga rahul ja siis sa lihtsalt teed selliseid pisikesi asju enda rutiinis, kui sa paned sinna juurde mõtlemise, et see kõik kasvatab sinu tahtejõudu, et see kõik kasvatab sinu keskendumist, et siis on see väga-väga vajalik ja väga-väga hea ja sa tõesti kasvad. Siis oled sa valmis ka ennast rohkem armastama, sa tegeled konkreetselt sellega. Sa ei passi lihtsalt, sa ei targuta lihtsalt, sa kasvad. Ja siis need igasugused... Elu on elu käib üles alla, nagu merelained. Nagu vool, nagu tuul, nagu mõtted tulevad ja lähevad, lased neil korraks olla. Siis on rõõmsaid asju rohkem, kui sa oled rohkem ennast armastad ja oled rohkem enesest teadlik. Ja see on ka üks põhjus, miks ma olen nii palju reisinud, sest ma lihtsalt olen tahtnud ära põgeneda, sest siin on lihtsalt asjad on nagu ühe koha peal seisavad, mingit arengut ei toimu. Lähed oled ära 2 aastat tagasi, kõik on täpselt samamoodi. Ainuke, mis on muutunud, on see, et kõigil on asju rohkem. Aga isiklikku arengut väga ei ole. Ja ega sellepärast ei saa ka pahane olla. See on, iga inimesel on oma tee, on oma rada. Nii ta on. Ja me ei saagi kõiki üles äratada, kuigi seda oleks vaja, aga lihtsalt sellega tuleb leppida. Ja selline see elu on. Ja siis jah, see tähtisolek. Tähtisolek. Seal saab väga-väga palju kasvada. Kui sa jälle rakendad rahulikult neid mõtteid ja teadmiseid ja enesest armastamist, enesarmastamist. Armastus ja hirm ongi pendli 2 külge, nagu hea ja halb. Kui sa tõsiselt ennast armastad, ise ennast aktsepteerid sellisena, nagu sa oled ja kui sa ei aktsepteeri, sa tead, et valesti on see, teine või kolmas, siis sa saad seda muuta. Ja see on nii tugev teadmine. Aga me oleme seal mullis tihtipeale nii kinni, et me ei suuda midagi ette võtta või me nagu tahaks, aga me ei saa. Lähme tagasi teleka ette, pöial suhu. Ja ühendus inimestega. Ühendus inimestega, kui sa tahad olla liiga tähtis, liiga targutav ja tark, siis kahjuks seda head, ilusat ühendust ei teki. Keegi ei taha olla sellise inimese ligidal, kes lihtsalt targutab ja surub peale oma tahtmist ja oma mõttemaailma. Inimestel on vaba valik valida. Nad peavad ise jõudma selle koha peale, selle mõtten, et nad tahavad ennast muuta. Nad hakkavad nägema neid mustreid, mis ei kanna, mis ei toida, mis ei vii edasi. Ühenduvus on väga-väga tähtis. Kui sa ei saa läbi iseendaga, ei saa sa läbi mitte kellegiga. Miks sa vaidled enda lähedastega? Miks sa vaidled oma sõpradega? Sest sa ei saa läbi iseendaga. Miks sa teed teisi maha? Miks sa mõistad kohut? Sest et sa ei saa läbi iseendaga. See on väga-väga suur võimas mõte, mille peale mõelda, mille üle juurelda. Kui sa ei saa inimestega läbi, kui su elus on tülid, see on sellepärast, et sa ei saa endaga läbi. Teised inimesed ei ole süüdi. Ja mõelge selle peale, kallid inimesed.
nii, oleme siis jõudnud jagamise juurde. Ehk siis on see staadium, kuhu olen jõudnud praegult mina. Ja tänu sellele jagamisele ma kasvan. Sest iga kord, kui ma siin midagi räägin, mõtlen, et nii, nüüd ma teen video sellest, mul ei tule isegi meelde täpselt. Oot. Täiega ju tean seda. Aga mul ei tule meelde, ma olen lugenud, ma olen seal üles kirjutanud, ma olen seda tuupinud, ma olen selle üle juurdlenud ja mõtlenud, ei tule. Ma võtan kaamera kätte ja kolaki tuleb küll. et on nagu need õppemise neli etappi. Vanast kõige algselt vist 60-ndatel oli see nagu õpetamise 4 etappi. Ja siis Abraham Maslow, tema on nagu siis selle suurema kõlapinna saanud tema nimi. Et need on need õppimise 4 etappi. Ja paljud ütlevad, et jah, me oleme motiveeritud idioodid, me kipume kohe õpetama, aga me isegi ei tea veel, mida me nagu õpetame. Aga ma võin eksida. Võib-olla on ka minu see tähtsuse vajadus nii suur, et ma paugutan suht puusalt ja huupi. Aga ma ise tunnen ja näen endas sees, et ma kasvan sellega kõvasti. Kui ma seda jagan, neid teadmisi, mis ma olen õppinud. Ma ei pea hoidma neid endale. Ma ei pea upitama kõigepealt ennast üles. Ja et siis hakkan jagama seda teistele, vaid ma saan lubada endale seda, et ma kasvan ja ma jagan seda kohe. Loomulikult ma olen kasvanud. Ikka omajagu, ma loodan, ma usun, ma tunnen. Ja et ma nüüd saan seda jagada ja siis kasv, see viimane põhivajadus, kasv. Minu arust see käib läbi kõige. Kasv, kogu aeg sinu isiklik kasv. Kui sa ei kasva, sa oled kinni ühe koha peal, su elu ei liigu, sa oled mugavustsoonis. Need asjad on kõik ühenduses. Inimese eneseareng, soov ennast arendada, ennast leida. See on nii sügav, see läheb kogu aeg, iga video, mis ma teen, ma annan lihtsalt tasakesi neid mõtteid juurde, mille peale tegelikult mõelda, et sa üldse aru saaksid, mida tähendab õppimine, mis on inimlik vajadus. Miks sa teed neid asju nii, nagu sa teed? Sa pead ennast tundma õppima, kes sa oled. Mitte sina individuaalselt, vaid inimestena on meil kõigil samasugused fundamentaalsed vajadused, baasvajadused, põhivajadused. Et jah, siin on väikeseid kullatükikesi loobin teile, kallid inimesed. Võtke neid kuulda või ärge võtke täitsa, see ongi teie valik, selles suhtes on see YouTube selline vaba meediakanal on nii hea, et ma ei suru mitte kellegile mitte midagi peale, ma lihtsalt jagan oma mõtteid, sest mul on siis parem olla. Ja kõikide inimeste kõige suurem soov ja mõte minu arust, ma usun, et peaks olema see, ma tahan tunda ennast paremini ja kohe praegu, kui sa tunned ennast halvasti, siis tee midagi kohe, et sa tunneks paremini. Selline sõna nagu igav ei ole olemas. See on järjekordselt välja mõeldud, et meid hoida seal kuskil kohas kinni lukus, et me jääksime närima mingit ühte närivat mõtet ja jääksime sinna kinni ja siis meil tekiks kass ja masendus. See on jälle midagi, mille üle mõelda. Kui sul on paha olla, kui sul on masendus, kui sul on masendus, siis aja ennast pöördesse, mine vihaseks. Viha tundmine on parem kui masenduses olla. See on selline tugev emotsioon. Masendus on reaalselt, sa oled emotsioonita, sa oled lihtsalt mööb. Lihtsalt haletsed ennast. Jah. Et
ma lihtsalt tean, ma tunnen, et see on vajalik, mida ma siin teen. Kogu aeg saan pihta päris eluga. Et me küll kontrollime oma elu käiku, aga mis juhtub meie igapäevases elus, me ei tea. Ma ei tea, kuna loom siit üle tee jookseb või kes võib teha üllatusvisiidi või kuna hakkab sadama või kuna ei hakka. No eks seda kõik annab kehaliselt muidugi tunnetada, kui sa oled jõudnud sellesse ilusasse kohta. Ja nii et mõelge nende asjade peale. Elu on ikka nagu täitsa huvitav, kui sa saad selliste teadmistega pihta. On midagi, millele nagu keskenduda, mingi muu mõte sinu enda tavapärasest igapäevasest elust. Tänu sellistele väikestele ülemise riiuli kullatükikestele sa hakkad tänu nendele mõistma, nägema teisi versioone, teisi mõtteid, aru saama, et uskumused on meisse surutud, uskumustest on tekitatud kultuur. Ja siis me olemegi seal nendes asjades kinni. Aga maailm liigub, maailm areneb, meie ka liigume ja areneme. Kontinendid liiguvad kokku, lahku, kõik liigub, kõik lainetab. See on elu, see on energia. Peaks võib-olla selle elektrikbugi ära õppima, siis on siin hea virvendada. Enesearmastus, kui inimene leiab armastuse iseendas, kaob igasugune hirm. Kaob igasugune hirm. Inimesed, mõelge selle peale. Kui sa armastad iseennast, kui sa leiad armastuse iseendas, armastad ennast sellisena, kes sa oled ja arendad ennast edasi, tegutsed oma kehaga. Oma keha eest hoolitsemine on väga-väga tähtis. Nii kui on masendus peal, mine kohe jooksma, hüppa, tõuse püsti, hakka täiega hüppama. Lihtsalt kohe muudad oma keha füsioloogiat, keha keemiat. Eks ma siin, nagu ennemgi mainitud mõnes videos eelpool, et ma vaikselt toon sisse neid selliseid asju, sest see on kõik põhiteadmine, see ei ole üldse mingisugune, see on põhiteadmine ongi ülemise riiuli värk. Kui sa saad meistriks põhiteadmistes, oled sa absoluutselt võitmatu ja piiritu potentsiaaliga. Ja nii on. Vundament on kõige tähtsam. See on kõige tähtsam. Ja see kõik siin on täiesti algus. Need asjad, mis ma jagan, on täielik algus. Nii et inimesed, hakake soovima teadlikult, hea tunde, hea emotsiooniga, naeratage ja soovige. Isegi kui sa tunned ennast väga hästi, sa tahad tunda ennast veel paremini ja kohe praegu. Kui sa annad käsu enda alateadvusele, ma tunnen ennast hästi, aga ma tahan tunda ennast paremini ja kohe praegu. See on sulaselge, konkreetne, ilma mingite kõhklusteta, mingit muud moodi ei saa seda vaadata. See on otsene, kristallselge käsklus iseenda alateadvusele. Ma tahan tunda ennast paremini. Ma tunnen ennast paremini. Ja selles on võlujõud. Sõnadel on võluvägi. Tunnetel ja emotsioonidel on võluvägi. Mõtetel on võluvägi. Sinu alateadvus on võluvägi. Ma hakkan kindlasti vaikselt sisse tooma teile ka raamatuid, mitte nagu sisse tooma, võib-olla tulevikus, isegi kindlasti vast. Aga et mida lugeda? Lugemine on jäänud nii tahaplaanile tänapäeval. Readers are always leaders. Siuke lause. Lugejad on alati juhid.
igasugused juhid, kes on saavutanud sellise kõrgema leveli, loevad ja loevad. Aju on muskel, aju tuleb treenida. Sealt tuleb mõistmine, sealt tuleb arusaamine, sealt tuleb nägemine. Su aju on väga võimas. Mõtle, me kasutame enda ajust ülipisikest protsenti ja meie aju on üüratu. Meie aju on üüratu. Nii et ma usun, et te saate sellest videost päris palju häid mõtteseemneid. Minu soovitus on ka, ma teen mingi päev selle õppeprotsessi videod, et kuulake uuesti ja uuesti, lihtsalt korrutage, kuulake uuesti ja uuesti, kuulake uuesti ja uuesti. Kordamine on tarkuse ema. Esialgu sa ei saa mitte midagi aru. Võib-olla saad, aga sa pead kuulama uuesti ja uuesti. Raamatuid tuleb läbi lugeda uuesti ja uuesti. Sest sa muutud ise, sa kasvad ise, sa oled järjest uus inimene. Loed raamatu läbi, sa oled uus inimene. Sa oled uus inimene, sul on uued teadmised, sul on uued mõtted. Ja siis, kui uuesti võtad 3 kuu pärast näiteks raamatu kätte, mis sa läbi lugesid, see oleks nagu tutt-uus. Sa oled juba nagu omaks võtnud mingisugused mõtteviisid ja mõttemallid sealt, mis aitavad sind, mis kannavad sind, mis toetavad sind. Ja siis sa näed teisi, mida sa enne ei näinud, väikseid häid mõtteid. Et lugemine on tähtis, lugemine on väga tähtis. Lugege. Jah, suur aitäh teile ja ma ütlen veel ka seda, et likeige, subscribe'ige, tellige, kui te ei ole veel YouTube'is kasutajad, tehke seda, sest ma ei lõpeta seda jama siin ära, või vabandust, mitte jama, ma ei lõpeta seda tegevust ära. Ma jagan oma teadmised nende videodega ära ja ma tean, et see aitab, ma lihtsalt tean seda. See, kes tahab enda elus mingit muutust, see saab siit abi, Te ei pea mind uskuma, te ei pea seda siin omaks võtma, aga mõelge lihtsalt. Meil on suur aju, see ei riku ära teid. See aitab teid, mõelge. Nii et likeige, subscribe'ige, tellige, tehke ennast kasutajaks, jagage, palun jagage. Kui teil on sõpru, tuttavaid, pereliikmeid, kes vajavad sellist sedalaadi informatsiooni, jagage. Lihtsalt jagage Facebookis. Jagage igal pool, kus iganes te olete. Jagage. Help a brother out! Vot nii. Suur aitäh teile. Tõesti, ma olen väga tänulik. Ma olen väga tänulik teile, kes te neid videosid vaatate ja eriti, kui te veel lõpuni vaatate. Sest kui te lõpuni vaatate, siis ma tean, et te tahate enda elu muuta ja siis sa tead ise ka. Sest nii see on. Kõige tähtsam on ilmuda kohale, kõige tähtsam on vaadata, edasi areneda. Nii et jah, suur aitäh teile, käsi südamele, ma olen teie üle uhke, ma usun teisse, te olete väga tublid ja te saate hakkama. Kasvame suuremaks, ärkame üles ja aitame teisi inimesi, aidake inimesi. Täna hommikul ärkasin üles ja tädi helistas, et tal on kanalisatsioon umbes. Mul tuli korraks kerge kass peale, sest ma hommikuti, mulle meeldib väga rahulikult enda seda kindlust, seda oma hommikurutiini teha. Aga ma tulin kohe välja ja panin kohe jooksu. Jooksin siia metsateeni ja ma tunnengi ennast väga hästi ja nüüd ma teen selle video ja ma lähen koju tagasi, võtan väiksel venal kratist kinni, ta on õnneks siin külas mul, meil siin maal, ema kodus. Ja me läheme siis